Le géant et le chat, inventé par les élèves de la 4e année de l'école Saint-Joseph de Chenard. Une famille a plusieurs chats. Ils doivent se débarrasser de leur chaton Thomas, car il a la maladie de Rhino. Et quand on a cette maladie-là, les yeux nous coulent sans arrêt. Donc, le papa apporte le chaton Thomas dans la forêt pour s'en débarrasser, mais en fait, il veut qu'il réussisse à vivre quand même. Il espère qu'il va guérir de sa maladie. Donc, il lui laisse quand même un peu de nourriture pour qu'il puisse manger le temps qu'il guérisse. Un géant Gérard, se promène dans la forêt et sent une odeur particulière, l'odeur de la nourriture de chat. Et lui qui est très gourmand, qui a toujours faim, il suit l'odeur et là, il aperçoit Thomas le chat. Et il saute dans le plat de nourriture, il mange toute la nourriture du chat. Et là, lui qui a un grand cœur, il décide d'adopter le chat et il le ramène à sa maison. Mais il ne mange pas le chat car lui, il est allergique aux poils. Donc, s'il ingère le chat, il est allergique, il risque de mourir. La nuit arrive et Thomas le chat dort avec Gérard le géant. Mais plus tard dans la nuit, le chat se réveille, sort de la maison pour aller faire pipi. Okay. Le voisin, Jean-Jacques le géant, souffre d'insomnie, voit le beau chaton et là, lui, il rêve de le manger car il adore manger, et spécialement des chats. Dans le fond, il va le capturer et il le ramène dans sa maison. Et là, le chat se met à miauler fortement. Les miaulements du chat réveillent Gérard le géant. Et là, il voit que le chat n'est plus là. Il sort de la maison pour voir où il peut être. Et là, il voit les traces de pas qui se dirigent jusqu'à chez son voisin, Jean-Jacques le géant. Il voit par la fenêtre Jean-Jacques le géant qui tient le chat par la queue et il est en train de le mettre dans le mixeur pour le manger. Gérard le géant veut éviter le désastre et il défonce la porte. Il rentre dans la maison et tout ça. Et là, le bruit de tout ça, Jean-Jacques lâche le chat et le chat saute dans son visage. Et en sautant, le
Jean-Jacques Oh my God. attrape la maladie de Thomas le chat. Et maintenant, ses yeux se mettent à couler. Il ramène le chat chez eux. Là, Gérard le géant, OK, est très gentil, puis là, il sent mal qu'à cause de son chat, l'autre a attrapé la maladie. Donc, il lui propose... en fait, il décide de guérir le chat de sa maladie en faisant un remède avec des feuilles, du pollen, du gazon. Il fait boire ça à Thomas le chat, et le chat guérit de sa maladie. Donc, il décide de ramener Thomas le chat à sa famille, car il est guéri. Donc, il remet le chat dans sa famille. Il revient chez eux, et il va revoir son voisin qui est atteint de la maladie de Rhino, avec les yeux qui coulent. Puis là, il se sent mal qu'il a attrapé la maladie. Donc, il dit, garde, moi, j'ai le remède pour guérir cette maladie-là, mais là, tu n'as pas été gentil. J'aimerais ça que tu répares ton erreur. Et moi, je rêve d'être le roi des géants. Puis pour ça, ça me prend, pour faire ma couronne, une étoile filante. Et étant donné que toi, tu es le plus grand géant, pour toi, c'est facile d'attraper une étoile filante. Donc, Jean-Jacques accepte. La nuit d'après, Jean-Jacques attend qu'une étoile passe et il l'attrape tout simplement avec sa main. Et il l'offre à Gérard le géant, qui met l'étoile sur sa tête en guise de couronne du roi du village. Une belle étoile filante sur sa tête. Il radie dans le village des géants. Et en échange, il lui donne la potion. Et là, Jean-Jacques est guéri. Et maintenant, Thomas le chat, qui est heureux dans sa famille, peut facilement retrouver Gérard le géant grâce à son étoile sur sa tête. C'était l'histoire, le géant et le chat.